joq ósip arasında, aq taldıń jaǵasında súregisken japlardıń. Jasalma intellekt degen bir waqıtsha bir ne dep oylayman men. Sebebi anıq kompozitorlardıń jazǵan namaların notaǵa túsirgen nama menen jasalma intellektte islengen ulıwma basqasha. Báribir bilinip turadı da. Ózińizdiń qosıǵıńızdı qoysa qandaysız? Ne qıla alasız? Kórgensiz ba ózińiz hám bir? Yaq, kórmedim. Sebebi maǵan ol jasalma intellekt jaqpaydı. Jáne báhár keldi-aw, júregim tawlap, janıma jaǵımlı báhár samalı. Waqıt ótedi, zaman ózgeredi, áwladlar almasadı. Qanshelli dárejede texnika rawajlanıp, jasalma intellekt payda bola bersin, báhár kúnlerinde haqıyqıy talantlılar atqarǵan qosıqlar kewillerge báhár samalınday jaǵımlı bolıp jetip bara beredi.